Yan. Mag-short na naman tayo. Mag-swimming. Yan. Night swimming tayo. Come on. Come on. Come on. See? Ganda. Ito. Ito. Yan. Kita ba? Yan. Kita ba? Ang shoes. Shoes. Ganda. Half shoes. Diba? Half shoes yan. Yan. Shoes. Ganda yung shoes. Maganda yung shoes. Ay, hindi makita. Ito. Ito na naman. Pang ragid. Mag-ragid naman tayo. Yan o. Yan. See? Hi. Yay. Yay. Ganda. See? See? Oh. Ha. Ganda siya. Dan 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 dan. Marami pa dyan. $250 only. $500 sila. Ay, magandang i-combine ang violet at saka maroon. Dark brown.